Nou aprezan vin lo bann sanzman ek loperasyon ki pe annan kot prizon Montagne Posée, parey mon ti anonse pli boner. Aprezan se Minis Joel Morgan ki ansarz ladministrasyon prizon. Se Prezidan James Michel ki met portfolyo prizon anba responsabilite Minister pour Resours Natirel, Lanvironnman ek Transpor. Dan en kominike, Prezidan Michel in dir ki sa sanzman i neseser an vi konsern sekirite nasyonal, in annan sa nesesite irzan pour revwar e restriktir prizon Montagne Posée. Ladministrasyon prizon avan sa ti tonm anba Departman Zafer Entern. Prezidan Michel i osi dir ki sa sanzman ladministrasyon ava asire ki i annan en pli bon kordinasyon bann proze ki pe ganny met an plas pour ranforsi servis penal dan prizon. Sa i konsern lasistans ki Sesel pe gannyen pour agrandi prizon e osi lasistans teknik pour adapte prizon pour kapab pran deteni ki soupsonnen i enplike dan piratri. Manda Minis Morgan, ki osi diriz Komite O Nivo lo Piratri, se pour reorganiz prizon e entrodwir en nouvo striktir ladministrasyon. E parmi bann premye mezir ki Minis Morgan in pran apre portfolyo prizon in vin anba son responsabilite, se pour apwent en nouvo sirentandan prizon. Sa i Msye Maxime Tirant, en ansyen asistan sirentandan lapolis. Son depar dan lapolis ti letan ti annan restriktirasyon dan lapolis an 2003. E sa portre ti tire letan i ti ankor dan lapolis. Msye Tirant i ranplas Msye Benedicte Hoareau, ki Minis Morgan in dir pe ganny bann nouvo responsabilite ki ava ganny anonse pli tar. Gouvernman in remersye Msye Hoareau pour son servis e kontribisyon dan sistenm prizon. Msye Hoareau ti ganny apwente dan sa pos sirentandan prizon Zilyet lannen pase, e Minis Morgan i dir ki Msye Tirant ti deza ganny formasyon pour ladministrasyon prizon letan i ti ankor dan lapolis. Son lapwentman i pran lefe ozordi menm. Minis Morgan in dir ki son priyorite se pour retabli lalwa ek lord dan prizon. E Minis Morgan in dir ki enn bann premye aksyon ki in pran se pour demann Komisyoner Lapolis pour mont en loperasyon dan prizon pour fer lafouy dan prizon pour retir tou keksoz ki prizonnyen napa drwa annan dan zot posesyon pour ki prizon i vin en landrwa ki an sekirite. Mon donn nouvo management 48 er ansanm avek lapolis pour nou repran kontrol sitiasyon dan prizon. E par Sanmdi bomaten pli tar, sitiasyon dan prizon pou anba kontrol. Prizonnyen pou bezwen antre dan zot kaso e lockdown 6 er diswar, par egzanp, e zot pou bezwen obzerv bann lareg e bann disiplin dan en prizon. Ti ver 5 er apremidi ki nou lekip ti reisi kapab filmen kot prizon Montagne Posée e Minis Morgan, ki nou ti fek fini fer interview avek li, ti dekrir sitiasyon kot prizon stab, me en pe tansyon kanmenm. I en pti pe tandi akoz bann prizonnyen i santi pour dir zot laliberte ki zot ti annan oparavan, sirkilasyon, fer en pti pe mannyer zot anvi, i nepli leka. E sitiasyon i en pti pe tense. Bomaten, nou'n bouze granmaten, nou'n lockdown prizon. E nou'n fer sir ki tou bann prizonnyen in ganny lockdown dan zot kaso. E prezan nou pe fer en prosesis pour nou netway prizon. Pour nou tir tou bann keksoz ki pa devret dan en prizon. Parey telefonn, parey bann sibstans ilegal, parey drog, parey bann keksoz, parey zot servi, parey kouto, bann weapons koumsa ki zot servi. Nou pe netway prizon an antye e nou annan nou 48 erdtan pour nou fer sa. E apre sa, la prezan, nou a konmans met an plas nou rezim lord ek sekirite dan prizon pour retabli sa bon pratik dan prizon. Minis Morgan in reasir fanmir ki annan dimoun prizon ki sitiasyon i anba kontrol. In dir ki lapolis regilye pe ganny lasistans lapolis militer pour sa loperasyon e i annan serten sanzman an se ki konsern vizit pandan letan ki sa loperasyon pe kontinyen. Mon pa pe permet okenn vizit sa wikenn ki pe vini la. Dan lasemenn, firamezir ki nouvo management, Msye Tirant ek son nouvo management i antre, la prezan mon ava hand over avek li, e li prezan i ava ziz li apropriye, kan i apropriye pour rekonmans bann vizit. I pa ki nou pe defann ouswa nou pe deny bann prizonnyen zot drwa, pa ditou, akoz mon krwar drwa pour bann prizonnyen osi i enportan pour nou pran an konsiderasyon. Me la, mon krwar piblik i bezwen konpran, e bann dimoun ki annan zot fanmir dan prizon i bezwen konpran ki nou annan en serten travay pour nou fer pour met prizon efektivman dan en leta sekirite. Minis Morgan in dir ki pandan loperasyon i annan en group prizonnyen ki'n fer serten domaz ek lenfrastriktir prizon e sey sove. Lapolis ti entervenir e a en serten pwen ti bezwen servi gaz fer plere pour met sitiasyon anba kontrol. I napa personn ki'n ganny blese gravman. I annan de dimoun ki'n ganny petet en pti ekorse lo zot, napa nanryen ki nesesit entervansyon medikal. Me i ti'n ariv en lensidan bomaten kot prizon li menm, kot i annan serten ki'n sey kase pour zot sorti. E la nou pa'n servi lafors, nou'n esper backup, e bann zofisye lapolis ek zofisye militer in konsey zot pour reantre dan prizon. I annan serten ki'n swiv lord, i annan serten ki pa'n swiv, e apre plizyer konsey, lapolis in servi tear gas pour bann ki pa ti anvi reantre dan prizon. E i annan en dizenn zot ki'n ganny en pti pe afekte par tear gas, me wit zot i oke. I annan de ki'n bezwen raport lopital pour tretman medikal, me mon krwar i napa nanryen grav, baze lo zot sitiasyon medikal. I napa okenn keksoz ki'n threaten zot lavi, i napa okenn fizi ki'n ganny tire, i napa okenn personn ki'n ganny bate, e mon ti a kontan reasir tou bann manm, bann fanmir, bann dimoun ki dan prizon, ki zot bann prizonnyen pou ganny byen trete, e zot pou ganny trete dan en fason zis e en fason korek. Minis Morgan in osi reasir piblik ki napa prizonnyen ki'n sove dan kad sa loperasyon. I dir ki li ek son lekip in konmans travay lo en plan daksyon e ki pe rod lasistans avek bann lorganizasyon enternasyonal. In dir ki sa sitiasyon dan prizon i pa neseserman en refleksyon ladministrasyon ki ti la, me ki sa deteryorasyon in arive okour en peryod letan, me ki lotorite i determinen aprezan pour redres sa sitiasyon. Gouvernman in deside pour azir, pour nou met an plas en nouvo striktir ki pou ed nou reetabli sa lord ek sa sekirite dan prizon e reetabli konfyans piblik dan sistenm prizon pour asire ki bann dimoun ki al laba i ganny trete byen, zot ganny trete dan en fason ki zis, me anmenmtan bann lareg ek bann prosedir en prizon i aplike. As opposed to en sistenm kot bann lareg ek bann prosedir pa pe mars byen, e i annan en pti pe en sitiasyon kot ou vwar ki petet i annan en breakdown of law and order pour plizyer rezon. E pa neseserman en refleksyon direk lo previous management, i en konbinezon plizyer fakter ki'n fer ariv sa sitiasyon. Me selman la avek sa nouvo plan e avek sa nouvo manda ki Prezidan in assign avek mwan, mon pe met an plas en nouvo plan pour nou prizon, pour redres sa sitiasyon e pour fer sir ki konfyans piblik i ganny restore dan nou sistenm prizon, e osi safety bann prizonnyen zot menm zot dan prizon i ganny sofgarde.